sé muín agus ceangal a chothú an téime don chlár imlíne. Tá an Chlár Samhraidh ceappa chun a bheith ina eispras tainmhach do galtaí agus do bhíal fórne a réin. Becheart an réin gníomhaíochtaí a bheith ag teacht leis an téime imlíne, agus becheart deisina le haid ranfartíocht halta lárnach thugra bhunaithe a láthairúnta. Is féidir le sin ceabhar le scolanna an díreú a bhoga ar shiúl ó éon bhreistantí an acra agus chur ar chumas daltaí tainmh amhaint as an am i láthair, agus a bheith dóchasach faoine bhfuil an andóibh trí winnín agus ceangal a chothú. Imlíne féití gach iarmhon scoil Chlár Samhraidh a thairiscint do scoláirí a bhfuil riachtanis chasta speisialta i dtacais acu, agus dóibh sin atá i mbaol míbhuntáiste i dtacas uair. Imlíne díreoidh an Chlár Samhraidh go príomha ar ruchtan ar chlár scoilbhunaithe a thabhairt do na leanaí sin a bhfuil na riachtanis is casta speisialta i dtacais acu. Tá an chlár imlíne deartha chuna chinntiú go sprocíar ófar tacaí ar bhealach a thuirthaí cúnamh níos fearr do leanaí agus daoine óga ruchtanna áil ar chlár scoilbhunaithe. Is de réir bhéad na scoile agus frofial na scoláirí a ghlachan páirt sa chlár a chinntar an sa láthair fórne le stiad an rang don chlár iarmhon scoiline. Gurfar ról nua mar agrias teach mar chud don chlár imlíne freisin, rud a ghlachaí áit na nuaireanta ulmhuacháin a bhí an imlínta ribhe. Takeoidh sé sin le scolanna planálaíanna do habhrann na bliana 2023 agus a ranfartíocht a thucrú a céim i bhfad níos luithe. Athraíoch tedal an ormhuir seoire go banistóir an Chlár Samhraidh freisin. Tá feidhmeanna an ráil sin mar an ggéanna tríd is tríd leis na feidhmeanna a bhí gceist imlíonta ribhe. Féadfar an chlár iarmhon scoiline a reachtáil ar feadh tréimhse gáthachtain trá ar bith le linn na léitheanta Chlár Samhraidh scoile agus níl sé teoranta de bhíúil amháin. Féadfaí scoiline grúpaí ina bhfuil suas le gháréig scoláire, múntóir amháin agus cúntóir riachtainna speisialta amháin a chruthú. Mar shampla, féadfaí grúpaí a bheith códhéanta de suas le 6 scoláirí a bhfuil riachtanis chasta acu, agus na háiteanna eile a leatháile ar scoláirí atá i mbaol bhíbhuntáiste i dtacas uair. Tugann an chlár iarmhon scoiline deis de scoiline aigéthirt freisin ar na riachtanis atá ar scoláirí imirceacha, a bhfuil drochscileanna béarla agus imeasca lena an áirítar scoláirí an Ucrain agus ó thíortha eile. Más rud ag go mbeidh níos mó ná 6 scoláirí a bhfuil riachtanis chasta speisialta i dtacais acu ann in éon grúpa, féadfaí scoileanna iiritas ar acmhainní breise a dhéanamh chuig an Rhein. Chomh maith leis sin, féadfaí scoileanna iiritas a dhéanamh ar hacaíocht bhreise cúntóir a riachtainna speisialta chuna chinntiú go bhfaigh daltaí tacaíocht cúntóir a riachtainna speisialta atá cosú leis an tacaíocht a aonn siad le linn na scoilbhliana. Chun an tíorta sin a dhéanamh nó chun acóirca dhéanamh in ag aon ghinnéad den leathála acmhainní a deonaíocht dóibh is féidir le scoileanna rífos de cheola chuig School Summer Programme ag education.gov.ie nó glécha chur ar lína chabhracht na rinne ar a 9-9-9 a 4-8-4 a 2-9-2. Féadfar Chlár Samhraidh a reachtáil trá ar bith le linn na léitheanta Chlár Samhraidh. Mar shampla, féadfaí scoil seachtain amháin dá chlár a reachtáil i dús na léitheanta Chlár Samhraidh agus seachtain amháin a reachtáil ag deireadh na léitheanta Chlár Samhraidh, más rud ag go bhreastalóidh sé sin ar riachtanis na mealtaí agus na meall fórne ar a meallachas fearr. Cé nach mór ról agraí an Chlár Samhraidh a leathála ar bhúntóir sonrach amháin, féadfar ról bhanistóir an Chlár Samhraidh a chomhroinnt idir múntóirí sa scoil. Éagfar a ráta pásanta pá féin le múntóirí agus cúntóirí riachtainna speisialta ar conradh. Féadfaí scoileanna múntóirí nuachálathe a bhainigh céim amach sa samhradh a airciú, mar aon le múntóirí fochéime faoi oiliúint a chláraigh leis an gcomhairle bhuantóireachta faoi bhealach a cuaig. Éagfar a ráta caighdeánach ionadathe féin le múntóirí ionad, le cúntóirí riachtainna speisialta, le múntóirí nuachálathe agus le múntóirí fochéime faoi oiliúint faoi bhealach a cuaig. Féadfaí scoileanna oibrithe seachtracha eile airciú chun páirteach leacha ina glár freisin. Ar watha leis an bróisis a chiimplú beidh tarseach airlíne ar fáil do scoileanna chun go mbeidh siad an an éilimh íceachta a chur isteach. Is iontrálí sonraí a iontrálí na héalamh agus is ceadathóir a cheadóidh iad ar leibhéal na scoile, ag gníomhú dóibh faoi threoir bhanistóir Chlár Samhraidh na scoile. Faoi mar tharla sa bhliain 2022, déanfar éilimh a uafróseáil agus é íoc go díreach le múntóirí agus cúntóirí riachtainna speisialta éonar tar éis éilimh atá comhlánathe go thomláin á áil ó scoileanna. Laidóidh sé sin go suntasach na creataí ama íceachta a bhí ann imlínta ribhe. Soláthrófar oiliúint agus tror do scoileanna agus dá neagrathe, is trí oiliúint ar líne a éascó for é sin.
Beag toirseach ceadacháin ar líne ar fáil do scolanna go lua ar gov.ie/summer programme. Tar éis de scolanna chlárú don Chlár Samhraidh, jois siad rifost ina sunrófar na hacmhaní fórne a legálaach orthu. Féití scolanna achorca dhéine in aig legáltaí achmhaní. Fáilseofar na sprochátaí le haid chlárú ar siomh gréasáin na rinne agus curfarí den úl go ddíreach do scolanna. Tá tilam Jon sonraí faoin na scémanna ar fáil ag gov.ie/summer programme lena áirítar fáisnéis faoin na taciatá ar fáil agus faoi conas is féidir le scolanna iiritas a dhéine.